la clínica Isidro y Márquez, odontólogo, y vamos a explicar qué puede hacer el dentista para mitigar un poquito una cosa tan molesta como es el ronquido. El ronquido puede ser un ronquido primario, que es debido a que el paso del aire hace vibrar la laringe. Es el ronquido que más se da y es el más molesto, sobre todo para los acompañantes del paciente. Y hay un ronquido más profundo, que es la apnea del sueño, que debe ser diagnosticado y tratado en una unidad del sueño. Para el ronquido primario, nosotros podemos ayudar a nuestros pacientes con una sencilla férula de avance. Es un dispositivo que hace avanzar la mandíbula de tal manera que abre la vía aérea durante la fase del sueño para que pueda pasar el aire perfectamente sin que produzca una vibración en la laringe y, por tanto, eliminando ese signo que es el ronquido. Lo normal es que en nuestro día a día tengamos una posición erguida en la que el aire pasa a través de nuestras vías aéreas, principalmente la nariz, cuando hacemos algún esfuerzo también a través de la boca. Y debido a esta posición erguida, la posición de la mandíbula y la posición de la lengua es una posición adecuada para que pase el aire, a excepción de que haya algún tipo de problema anatómico o otro tipo de problemas como puede ser el sobrepeso. Cuando nos tumbamos, se modifica esta posición, de tal manera que la mandíbula durante la fase del sueño se relaja, al igual que la lengua, y coge una posición un poquito más posterior, y en según qué pacientes eso hace que se cierre la vía aérea, produciendo una dificultad en el paso del aire. Nosotros lo que hacemos es con un sencillo dispositivo, con un llamado posicionador de avance, forzamos la mandíbula, abrimos un poquito, a una posición un poquito más anterior. Vamos. Este sencillo dispositivo, que se hace con unos moldecitos del paciente, fuerza la mandíbula a una posición un poquito más protruida, más anterior, de tal manera que se abre la vía aérea y el paciente puede respirar sin que se produzca esa vibración y, por lo tanto, mitigamos el ronquido.